Babi Mania. Inilah tim terbaik dari Kabupaten Tanah Datar, PYL featuring 44 Rau-Rau. Di Buru Alek, Ampek Sapatiak, Bukik Gombak, Tanah Datar, Sumatera Barat. Tarentak buka tadi. Ko yang duo ikua ko pasti ko. Yang baru-baru ini, ya. Gila, ya. Ko sampai ka puncak. Hai. Ko sampai duo ikua, ko sampai ka puncak. Ni. Kalau lah tibo di Muara Gogo, itu lapeh ka Muara Kuning. Yang tigo ni lah acap lipot. Yang ma tu? Eh, yang main itu Rundi tu. Mantap. Eh, Cik Rundi tadi mantap. Tak, Bang? Kau nak PL kau? Serius kau? Apa, apa yang melintang, Bang? Itu PL kah? PL kan? Aku ni lewat belakang tigo dah. Banyak. Kau nak kumbang belakang kau, sia kau, banyak segerombolan, ah. Aku yang kaya kau. Tak kobok. Orang lamo tu turun tu. Tapi kalau mau diuji ke bawah tu, jadi.